2023 Bidhan Sabha chongbari naharjakna thangwi tongo bwskangni 16 salmari o tei chongbari no naharwi tabuk juda juda thwngrwng bodol rok phan thonwi juda juda tang bwtang naharwi bodol no rak rwnani khola o ongkhorwi tongo. Abo hai kheno ungkulugo ustwi tongliya hapung tongnai BJP bodol bo. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi khe 1 nong simnao khopjak Yasrai Kabi o khung 20ni nukhungni khorok 44 voter juda juda bodol yakarwi BJP ni bana romphaikha. Tini bo bodol no yakarwi tini BJP bana romphaikha. Tini basically oro je ancholik party je paharo raj khai tongnai, raj bongso hinwi je Motha a thansa hinwi phainai. Bongno thansa ni je mutibik bongno naharwi tini jaga jaga o borok thansa no yakarwi o wansa Tiprasa wngmani tini wansa candidate rok rimani nugwi borok tini a dol no a Motha yakarwi tini BJP o phaikha. Oro Mothani borok jotono borok tini a Mothano chajakya wngwi Motha sukrukna bagwi tini BJP bodol no o poddo phul no warina bagwi je twi kotor khaina bagwi borok tini a Mothano yakarwi phaikha. Bwswk nukhung? Tini 22 nukhungni 45 voter. Ne Tipra Mothani khe kuno adong rok tongjak da bro? Tini oro agi VC ni member, chairman, borok oro tongo, borok amono yakarwi phaikha tini. Tini je norok Tipra Motha yakarwi tini BJP bana romphaikha, tamoni bagwi romphaikha? Chwng agini simingno Tipra Motha khai himini, hwnkhe chwng je nangmani sanmani chwng kun phan se maya, amoni bagwi chwng BJP bai thangsinai hinwi phaikha. Nini mung? Ani mung Jaimina Debbarma. Kamini mung? Yasrai.